ja chcę zostać ze Śledzkiej ukazana Niemka, ale to jsem jenož 10 let tam bydliła, no. A jestem potem jeszcze 10 let w Radworju, a w Radworju w Minskich Kieżach były to jara przyjemne dzieci, te są mnie niedom przyjuzali, a tam były też jedna jeniczka swojba jeszcze ze Śledzkiej Niemska, a co drugie były serbskie. A ja nie wiem, jak to można je, ja jsem rozumiała, co są te pojedali. Ryczała ja wieso nesem ryczeć mowa, ale sobą dostała jsem. A ja jsem tam rady był z tymi dziećmi, a również, kiedy jsem ja jeszcze prawa, so ja na lodzie, te są všetko, jenož cały czas zabawili na lodzie, to když byše jara zima, kruta zima, a tam jsem ja sobą była, bez sanjów a bez smykaczów. Když jsme potom se dohadovali čanili, to ja dženca ani jac nevím. Ale najprve v Minských Kiežach je som mi jara ľubila.